Швыжьымҭа бзита, хӏ ду ззабуа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Май 10 Черкес къала йхъаду аплощадь апны цӏас пшдзата йалхьаз айгӏайра парад акӏвшатӏ. Гвымкытгьи айгӏайра мш атшын айсра сквшква рагӏан амамыр ахчара йазгылта зхъа щтӏазцӏаз ркытлагӏвчва гӏаргвалашвахтӏ. Абаза жвлара адкӏылара апны Апсны йгӏатыцӏыз асасчва, ажвлара уысынкъвгагӏвчва, хӏагӏвгӏвчва, ажурналистква злаз анйара акӏвшатӏ. Май 10 хӏкъраль шабгула айгӏайра йахъыцӏу асквш 67 дырхьапӏатӏ. Ари атшын хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид апхъапхъа афырква раллея апны йаныргӏалу абашта айсра ду йалаз айсыгӏвчва рчвахъа багасин ахӏвра пшдзаква азыщтӏайцӏатӏ. Къарча-Черкес Республика йауата афронт 1946 пшцӏалтӏ. Рызбжа зыгӏахънымхӏвхуа хӏцришта ахъаз рхъа щтӏарцӏатӏ. Айбащраква рпны зхъа йамачӏуа, хъацӏара гӏазырбаз хӏхьаквлагӏвчва 12-гӏв йхӏаракӏу арчвхъвага Совет Союз афырхьыз гӏарквнадыргатӏ, жвагӏвы Россия афырхьыз, быжьгӏвы Орден Славы ахстепенькӏгьи йазынадзатӏ. Асахӏат 10 Черкес къала йхъаду аплощадь апны цӏас пшдзата йалхьаз айгӏайра парад алагатӏ. Къарча-Черкес Республика айсра комиссар Черкесск гарнизон айсыгӏвчва рхӏазырща хӏреспублика ахъада йзынайырдзатӏ. Совет Союз, Россия йгьи Къарча-Черкес Республика абаракъква аплощадь йангӏатаргаз амщтахьла Темрезов Рашид зымгӏва айгӏайра ду амшла драйхӏвахӏвтӏ. Хӏкъраль ахъада Путин Владимир йхӏвахӏвра сальам швъа хӏреспублика абзазагӏвчва дрызгӏапхьатӏ. Каждый девятый день мая мы всегда встречаем с особым чувством гордости и трепетом, со скорбью об утратах и торжеством справедливости. В этом году мы отмечаем уже 77-ю годовщину победы над фашизмом, которая тогда тучей нависла над всем миром. Однако лишь Советский Союз, вытерпев самые мощные удары противника, развернув ход событий в противоположную сторону, освободив пол-Европы, смог целых 4 года противостоять и одержать триумфальную победу в самой разрушительной и кровопролитной войне. Май 10 йшахабзахаз апш хӏкъраль ашӏыпӏаква зымгӏва рпны йбзу аполк амгӏвайсра акӏвшатӏ. Къарча-Черкес Республика апны амгӏвайсра йгӏалалыз ауагӏа рпхьадзара 1080 йнаднацалуан. Черкес къала апны 1022 рцриква асуратква рнапӏыцӏата Ленин аурамла йгӏамгӏвайстӏ. Ауат асуратква гӏартпшуа асолдатква райхӏарагӏв айбащраква рпны рхъа щтӏарцӏатӏ. Йгӏахъынхӏвыхырныс гӏазыдахӏвыз ачкӏвынчва акъраль гӏащаквыргылхрагьи ркъару аларцӏатӏ. Россия апны йбзу аполк амгӏвайсра йапхъахауата 10 сквшала щтахьла утхъахта Томск къала апны йадыргалтӏ. Ауаъа йнанаркӏыта ансисквша акъалаква зымгӏва рпны йакӏвдыршалитӏ. Абаза муниципал район апны айгӏайра амш дырхьапӏауата май 10 агӏан йапшым агвыргъьахъвква акӏвдыршатӏ. Акытква зымгӏва рпны йбзу аполк зхьзу амгӏвайсра йалаз ауагӏа рпхьадзара 4000 йайхӏан. Амгӏвайсра дугьи хвыцгьи зымгӏва гӏалалтӏ: администрация нхагӏвчва, апхьагӏвчва, абзазагӏвчва, датшагьи щардагӏвы. Айсра йпшцӏалаз асолдатква рсуратква рымата акытква рквтаурамква йалацатӏ. Амитингква йгӏадгылкваз айсра йаладзаз асолдатква рхъмаштылра амчважвара дакъикъакӏла йдырхьапӏатӏ. Агвыргъьахъвква алдыргауата ахъмаштылра синква рпны ахӏвра пшдзаква щтӏарцӏатӏ. Къарча-Чкӏвын район йаланакӏуа Гвымкытгьи ари агвыргъьахъв мшпшдзата йапылтӏ. Асквш 1941 – 1945 афронт йпшцӏалта амамыр гӏахчара йазгылыз ркытлагӏвчва хвы рзырчпауата ачвахъа багасин йгӏадгылтӏ. Ауыс рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны швапшы. Айгӏайра йахъыцӏуа асквш 77 йадыхӏвуаз агвыргъьахъв айззара сахӏат 10 йалагушта йщаквгылан. Ауаса ауагӏа ачвахъа багасин рыцӏа пасагьи йгӏадгылуа йалагатӏ. Хӏгӏайитӏ, дедушкагьи хъагьи йшахабзу апшта хӏцветоквагьи хӏымата йщтӏахӏцӏитӏ, поздравлять йхӏчпитӏ хӏахӏбачва, алыгажвква, ветеранква хӏреквхӏахӏвитӏ. Сынчӏва хӏхвыцгьи первый год дгӏайитӏ, вот, поздравлять йылчпарныс, дрехӏвахӏвырныс. Абашта айсра ду йпшцӏалаз айсыгӏвчва рхӏа Хъвсин йгӏадзхъагылуаз рпхьадзара рахӏа-рахӏа йалахӏвун. Дугьи хвыцгьи айсра йалаз ргӏариква ркӏартква рнапӏыцӏа, рабачва, рабадучва рхъа рыладухауа, йапшым алахӏвараквала йырчвыта агвыргъьахъв айззара йазпшуан. Асахӏат 10 хӏкъраль абзазагӏвчва зымгӏва йрызлъапӏу айгӏайра амшла йгӏайззаз драйхӏвахӏвтӏ Гвым кыт ахъада Хъвыт Игорь. Вы все видите, за моей спиной находится наш большой мемориал. Ужвы зымгӏвагьи йшыжвбауала, сыщтахьла абашта айсра ду аветеранква рчвахъа бага ссин гылапӏ. Ари ахӏа Хъвсин апны айсыгӏвчва атахъу шврайхӏа рыхьызква анапӏ. Акыт йбзазауа йрыуата араъа атдзахьызгьи анымкӏва йгьаъам. Ауи йхъаунарцӏауа закӏыпӏ: хӏкытлагӏвчва йацзакӏыта хӏцришта ахчара йазгылтӏ. Заджвгьи йгьстахъым, сыгьцушым хӏва йгьйымхӏватӏ, дасугьи йборч йырхъйатӏ. Абзазагӏвчва йрайхӏвахӏвтӏ акыт ахӏбачва, апхьартаква йгьи асабигӏзарта аунашвачпагӏвчва. Дасугьи йачважвара апны йгӏалайкӏгӏатӏ ари амш хӏкъраль йгьи хӏуагӏахъа рыхъазла магӏны ду шаму. Хӏайсыгӏвчва йгӏадырбаз ачхӏара, амачӏра, ахъацӏара, афырра хӏыуа заджвгьи зынгьи хӏхъхӏраштыл хӏшахвитым. Йгӏадзынгылу абанпара апатриотра йазырымжьауата йгьгӏанхум. Къарабахъ Баба асабигӏзарта абжьагӏвчва хвыцква айсыгӏвчва рфашаква рышва ауысачкӏвынква йгӏапхьатӏ, ашва рхӏватӏ. Йащтагӏайуата агвыргъьахъв митинг йгӏадгылыз зымгӏва ахӏа Хъвсин йазынаскӏьан ахӏвра пшдзаква азыщтӏарцӏатӏ. Йахьчӏва джьамгӏат зымгӏва рыхъала, акъраль шабгула, уагӏа бзира йызбауа, айсра йапшагылу рыхъала йахьчӏва ацкӏыс мшкӏьапӏа адуней щаквгьищтара йгьгӏанымшаза. Ауи зухӏвауа ухӏвутын, рахӏа йбылуаз амца хӏуагӏахъа йапшӏагылын, хвыц умхӏвауата, ду умхӏвауата, тажв умхӏвауа, лыгажв умхӏвауата йалалын йдыршвтӏ. Йахьчӏва мш гвыргъьа дудздзапӏ. Абашта айсра ду 133 тгӏачвакӏгьи гьгӏанымхазапӏ. Май 10 хӏкъраль абзазагӏвчва рыхъазла гвыргъьаралагьи нашхъыйагӏвалагьи йырзацапшта йырчвыпӏ. Ари атшын тгӏачва щарда тшазыркӏкӏитӏта рахӏбачва гӏаргвалашвахитӏ. Бежанргӏа ртгӏачва апны цӏаста йалтӏ ансисквшы рхъа зыла ду рахӏба, Орден Славы ахстепенькӏгьи зму афыр Бежан Кьарим йчвахъа бага ссин йазгӏайта хӏвра пшдза азыщтӏарцӏарныс. Йгӏарыцӏагылуа ахвыц-хвыцква йхабари йбзазара мгӏви йабадырдырырныс. Йгӏаргыз амамырра, амара, пха йхӏызгӏаргыз зхъмаштылуаш, уже йгӏадзынгылуа абанпараква Аллахӏ йрыуайыртӏ зымгӏва. Йахьчӏва 77 сквш цӏитӏ айгӏайара мшду агӏагыщтара. Айбащра хӏайгӏайтӏ, ауаса фашизм, нацизм зырхӏвуз ацӏыхъвадза йгьырзынамырдзазапӏ хӏабачва рабачва. Ауи акӏвпӏ йахьчӏва лагӏваласраква згӏаншаз, адуней йгьтынчым, йахьчӏвала хӏкыт апны хынгӏваджвы йнаднацалитӏ асабиква. Ари айгӏайра ду цӏыхъвата йхӏчпушзапӏ хӏва хӏзайгвгъуз, йымцӏыхъвахауата ужвыгьи айбащра дукӏ атагӏахӏлалхын. Йалахӏ, абгазгӏвадата акыт асабиква гӏацарпах, йалахӏ, аныкӏгьи думырчӏвун лсаби йыхъазла. Гвым кыт йауата абашта айсра ду 146-гӏвы айсра йпшцӏалтӏ. Айбащра чвгьаква йаладзыз, щтатӏ айыдзыз. Йгӏахъынхӏвыхта ймамыру абзазара ащаквыргылхра зкъару ду алазцӏаз хӏайсыгӏвчва рхъацӏари рфырри анакӏвызлакӏгьи хӏхъмаштылра багъьата йалазлуштӏ. Хьапщ хӏарыфла ахӏа Хъвсинква йрыншалыз рыхьызква пхата, хӏгвы йтата йхӏацынкъвгӏагуштӏ. Аджьба Кьанжела, Долгов Максим, Къарча-Черкес ахабарква. Май 10 тгӏачва йыпхьадза цӏаскӏ рымапӏ. Араса Красный Восток йауа Чвдзыкьаргӏа рткъвым 17 сквша руацӏала абашта айсра ду йаладзыз рцриква йырзынархата йгӏахъыртӏыз ачвахъа бага ссин апны тшазыркӏкӏитӏ. Ацӏас пшдза тгӏачва йшырзыгӏашӏыхаз ахабар рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Гвым кыт йауата абашта айсра ду айсыгӏвчвата 146-гӏвы пшцӏалтӏ. Чвдзыкьаргӏа рткъвым йрыуата айсра апачвата 11-гӏв афронт йцатӏ, апщыгӏв гьзыгӏахънымхӏвхтӏ. Айсра йаладзыз ахӏбачва ртурых аткъвым йырхъдымраштылырныс, йгӏарыцӏагылуа асабиква йырзынадырдзырнысла, Чвдзыкьа Хӏамид чвахъа бага ссин гӏахъитӏырнысла мурад шйыму атгӏачва йырзынайырдзатӏ. Ацриква Хӏамид ймурад ргвапхан, ауыс йацацхърагӏауа йдырхъйатӏ. Асквш 2005 ачвахъа багасин гӏахъыртӏытӏ. Араъа йгӏашӏарышвта аткъвым йгӏацӏанакӏуа зымгӏва, дугьи хвыцгьи, ансисквшы ахӏахъвсин йазгӏайитӏта рахӏбачва гӏаргвалашвахитӏ, духӏа рызгӏарахвитӏ. Ари хӏаба йащипа Дмитрий Аскерович хӏва даъан, Хӏамаджьид хӏва хӏйыпхьун. Ауи йапӏ йызгӏахъвыцру. Ауи йгӏайхъвыцтӏ ари хӏащчваква, айсра йаладзыз рыхъала чвахъа багакӏ хӏыргылра атахъыпӏ, йхӏва. Ауи хӏаргьи йхӏлъакӏьуазла хӏацӏагылтӏ. Радик йыхъвда йыквицӏан, чвцӏыкӏ йапшцӏахӏта хӏшӏыпӏ. Ауи скульпторгьи художникгьи хъагьи ауи йгӏайауытӏ зымгӏва. Йгӏайауын ауи йдирчпатӏ. Ари арасин уже шаъу, ари магӏныта йаму ауи акӏвпӏ. Анчваква, зпачваква, зхъачваква амгӏва йгӏайхуаштӏ хӏва йыквпшуа. Асабигьи длыдзхъагылапӏ, ссаби дгӏайхуаштӏ или схъацӏа дгӏайхуаштӏ хӏва амгӏва дыквпшуа дгылапӏ. Ауи акӏвпӏ ауи магӏныта йаму. Зычкӏвынчва зпачва наздасыз рыхъазла акӏвпӏ ари. Ари щта уже сынчӏва жагӏынта хӏайззитӏ араъа. Асквш, 2005 асквш йгӏахъхӏтӏытӏ, хӏахӏбачва гьхӏылахым, ауи асхъан йхӏылакваз, ну, хӏа хӏахӏбачвата хӏгӏанхатӏ уже, хӏйынахӏырдзахра атахъыпӏ. Абапӏта ансисквша хӏайззитӏ, йзахадзауа гӏайитӏ, йзахамдзауагьи мыкӏв гьрымам. Абзазара ахъата щардам, шӏас ймыкӏв дазубушта йгьаъам. Ауи акӏвпӏ ауи йшаъу араъа хӏайззара. Ансисквша хӏайззитӏ, хӏабабитӏ, чкӏахбаста хӏшитӏта ауыла хӏалгитӏ атшын. Ачвахъа багасин агӏахътӏра апхъала айсра йаладзыз апщычкӏвынчва афронт йъадзапшцӏаз йрылахьхаз ахабарква йапшым архивква йцумцара йгӏарддырдыртӏ, йщхата йъацӏу атыпква гӏараутӏ. Швцӏыкӏьара рткъвым атурых гӏащаквыжьхра гватра ду азалырхитӏ йгьи цӏолата йадынхалитӏ. Ауи йаквшахӏатпӏ ужвы йыжвбауа ацриква ркъарула йадыргалта йгӏацӏырщтыз швцӏыкӏьара рткъвым йгӏаквчважвауа акнига. Араъа аткъвым гӏазхъшахъыцӏыз ахӏбачва рпны угӏалагата гӏарипхьадза йхабар аныпӏ. Аджьбакь Анжела, Долгов Максим, Къарча-Черкес ахабарква. Апрель а 29 Абаза жвлара адкӏылара апны Апсны йгӏатыцӏыз асасчва, ажвлара уысанкъвгагӏвчва, хӏагӏвгӏвчва, ажурналистква злаз анйара акӏвшатӏ. Абабара, ацацхърагӏара, ащтаныкъвара пшдза, аццакӏыра гӏахӏырбауата апсуакви абазакви хӏбзазара агъьызчӏвуаш, абызшва гӏазхчуш, хӏкультура тшауацӏназрыхуаш ауысква йъарылачважвауа цӏаста йалхьаз, Апсныла йгӏайыз асасчвагьи злаз анйаракӏ акӏвшатӏ Абаза жвлара адкӏылара апны. Ари адкӏылара аунашвачпагӏв Къванча Умар йгӏачважвара апны йгӏаликӏгӏатӏ хӏайщчва апсуаква ргӏайра гвыргъьара ду шапщылу, анйарипхьадза сабапракӏ шгӏалцӏуа, апхъахьыла ауысчпагӏвчва шщарду, йхӏзацалу хӏтурых хӏхчауата, хӏуыжвгӏанчӏви гӏатгараквала йшхӏырлъапӏуш, йгӏадзынгылу абанпараква апсуакви абазакви шазакӏу йшаларпу рзынардзара, ргӏагвныргӏврала урыдынхалра шатахъу. Ахвыцква йгӏадзынгылуа йырдырра атахъыпӏ хӏпны Апсны йшыкъву абазаштагьи йшыкъву, ауаъа апсуа ахвыцква йгӏадзынгылуа йшырдыруаш, абызшва мероприятиеква хӏчпауа, къахӏцӏуа. Ари анйара апны аэкономика наукаква рдоктор, апрофессор Этлыхъв Олег абазакви апсуакви хӏшазакӏу даквгӏашӏасуата йгӏаликӏгӏатӏ апхъала абабаракви ащтаныкъваракви рыцӏа йщардаз, ансисквша Апсны йгӏатыцӏуата 10 делегациякӏ айхӏа сквшыкӏ ауацӏа Абазашта йшгӏайуаз, ауи йаджьауаптагьи хӏахьыла йтыцӏта Апсны хӏделегацияква шцуз. Швхӏаусыгӏваквакӏла йцӏыхъвахауа азаман апынгьи ауат ауыс пшдзаква ащтаныкъвара рыцӏа йшмачӏхаз. Апсны къральыгӏва университет филология факультет адекан Хагвыш Батал Къарапагва кыт Ардзынба Владислав йыхьыз зхъу апхьарти дари ащтаныкъвара шрызбжьу гӏайхӏватӏ. Къарапагва Владислав йыхьыз зхъу ашкол Хӏгӏацыпхьадза абра, хвышвықәса рапхьа абра хӏаъан, убра хӏнейын Владислав йызкӏны ашвъаква йыкъоу роума, айбабара, аймадара хӏабжьопӏ дареи хӏареи. Апсны къральыгӏва университет арыпхьагӏв ахӏба Анкваб Ахра йгӏачважвара апны хӏабабари хӏащтаныкъвари дута хӏалачважвата ашвъа йанхӏцӏата йщтӏахӏцӏахуа акӏвымкӏва, рахӏа йхъвыцу ауысквала, асабиква абардыррала, гвып-гвып Апсны йабаза ашта апны йабарбарала угӏалагара шатахъу гӏаликӏгӏатӏ. Дабазоума, даԥсуоума, дахьынтәааз иалидыраауеи? Дызлеиҭахуи? Дара еибадырроуп, еибабароуп, убысҟан ауп агәыбылра анаҵало. Ҳарҭ милаҭк шҳакәу, аӡә шҳакәу шьак ауп иҳалоу ҳарҭ. Аӡәи-аӡәи ҳада ԥсыхәа ҳамаӡам. Уахь иҟоу арҭ, ара иҟоу шәыда ԥсыхәа ҳамаӡам, ара иҟоугьы ҳа ҳада ԥсыхәа шәымаӡам. Ҳарҭ аӡә ҳауп аҟнытәи. Йбергьыльу абаза уысагӏв Апса Фатӏимат хӏцыри бызшва йазынарху луыса анйара йалакваз дрызгӏапхьатӏ. О, сыбызшва хъгӏа, уара сшузлыгра, убжьы заджвыкӏ ахъаз схъашта сцӏара. Кӏвыхша снарзалтӏ уара ухӏарыфква, абжьар цӏарата са ауат нкъвызгуштӏ, йанасыркӏыхрагьи зны сышвхъышвква, йгӏанхушта ссатырква убжьыла йгуштӏ. Ари атшын анйара апны йгӏадзынгылуа абанпара ацри бызшвала хвитта майрата йчважвара хӏатырла йчпачӏвулагьи ргвгӏанаграква гӏархӏватӏ. Дута щардата уалачважвата адокладква йшщтӏу йгӏанхахуа ацкӏыс рахӏа йхъвыцу ауысквала угӏалагара шатахъу, асабиква абардыррала, абызшва дырдыррала ушрыдынхалра шатахъула ахъвыцраква быжьгатӏ. Ателефонква хӏбзазара йгӏалалта йхӏзалымхуата йаъазтын, ауыгьи тшаквхӏыргӏапста, асаби дыззыбжу, ауаъа йгӏара йбара йтахъу ахабар йцри бызшвала йшгӏайадзушла агӏамальква урызхъвыцра шатахъу гӏалыркӏгӏатӏ. Йцӏыхъвахауатагьи Апсны къральыгӏва университет аректор Алеко Гварамиа йыхьызла асасчва аразыра ажваква рзынадырхатӏ, арчӏвхъвага грамотаква рквнадыргатӏ Абаза жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв Къванча Умар, ауысагӏв Апса Фатӏимат, «Абазашта» газет ахъвшара аунашвачпагӏв Дзыуа Аминат. Ауи йаджьауаптагьи Апсны йаъу асасчва арчӏвхъвага грамотаква рырттӏ, ауысагӏв Апса Фатӏимат лыршӏыйара йпшдзу ахъвыкӏ зну акнигаква согӏата йырзырчпатӏ. Хвына Фатима, Долгов Максим, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. Окна в рассрочку! Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. С 10 по 12 июня во Владивостоке состоится телевизионный фестиваль «Человек и море-2022». Лучшая морская документалистика России на большом киноэкране. Заявки принимаются до 1 июня. Все подробности на сайте vestiprim.ru фестиваль. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Главное бюро медико-социальной экспертизы по Карачаево-Черкесской Республике Министерства труда и социальной защиты Российской Федерации информирует. Уважаемые жители Карачаево-Черкесии, доводим до вашего сведения, что с 1 июля 2022 года вступает в силу постановление правительства Российской Федерации о признании лица инвалидом. Согласно пунктам нового документа, гражданин или его представитель сможет самостоятельно выбрать способ прохождения медико-социальной экспертизы. Очно, с личным присутствием, в том числе с выездом комиссии по месту жительства. Заочно, без личного присутствия. Также гражданин, начиная с момента обращения в медицинскую организацию, будет уведомлен о передаче направления в бюро медико-социальной экспертизы, о поступлении в учреждение медико-социальной экспертизы направления, будет уведомлен о дате и времени проведения медико-социальной экспертизы и, соответственно, о результатах. Таким образом, гражданин, не посещая наше учреждение, будет осведомлен обо всех этапах экспертизы. Обращаться: город Черкесск, переулок Мотодромный, 14. А вы знаете, что можете зарегистрировать свой бизнес всего за один день? Так быстро вы можете стать индивидуальным предпринимателем или создать общество с ограниченной ответственностью с одним владельцем и типовым уставом. Для этого войдите в сервис сайта ФНС России «Государственная онлайн-регистрация бизнеса». Выберите вкладку «Индивидуальные предприниматели» или «Юридические лица» в зависимости от того, что вы планируете регистрировать. На странице государственной регистрации представлена подробная пошаговая информация и примеры. Нажмите кнопку «Зарегистрировать». Для подготовки документов введите необходимую информацию, и сервис самостоятельно сформирует заявление в нужном формате. При регистрации ООО выберите подходящий типовой устав и на завершающем этапе нажмите кнопку для формирования решения о создании компании. Дополнительные документы при регистрации ООО прикладывать не нужно. При регистрации ИП к заявлению необходимо приложить сканированную копию паспорта. На завершающем этапе подготовленные документы потребуется подписать квалифицированной электронной подписью. Если у вас ее нет, то вы сможете получить ее в любом аккредитованном удостоверяющем центре. Их полный список вы найдете на сайте Минцифры России. Результаты рассмотрения направленных документов вы получите на электронную почту. Эта информация также будет доступна на странице сервиса при входе в свой профиль. Пользуйтесь! Желаем удачи! Абашта айсра ду алгищтара йцӏуа асквш 77 архьапӏара йацыркӏуата йагӏвсыз ахваша агӏан Абаза район апны гвыргъьахъв концерт акӏвдыршатӏ. Ауи адгалагӏвчва Мурат Тайрымаз зщала, зпхдзыла хӏмамыр бзазара хӏзыгӏазхчаз асолдатква, ауат рфырра шхӏхъмаштылуаш акӏвпӏ. Абаза район акультура хъвшара анхагӏвчва йадыргалыз аконцертла май 10 айгӏайра ду амш дыртлапӏатӏ. Агвыргъьахъв йгӏадгылтӏ арайон администрация анхагӏвчва, апхьартаква, асабигӏзартаква рынхагӏвчва, асабиква йгьи абзазагӏвчва. Ари атшын зымгӏвагьи бзи йырбауа, йырзаргвану айсра ашваква быжьгатӏ. Спросите у рощи весенней, где ночью не спит соловей, что может быть лучше России, единственной песни моей. Ари агвыргъьахъв ахъмаштылра йадамыгъахатӏ. Йгӏадзынгылуа абанпара зынцӏра йамайгьдзаз афырква рхабар рдырра атахъыпӏ. Хӏуахьчӏвачӏви мамыр бзазара гӏахӏызтыз ауат шракӏву йанакӏвызлакӏгьи дугьи хвыцгьи хӏгвква йтазлуштӏ. Йауа ухӏварыквын, хӏкъраль ду тгӏачвакӏ гьгьтам айсра напхьшвашваква гӏаздымсылыз. Гӏвычӏвгӏвысыпхьадза дызрыгвмачӏыз алдзгӏараква йызгӏанагтӏ. Ауи акӏвпӏ хӏкъраль шӏыпӏапхьадза йапшта Абаза район апынгьи май 10 агвыргъьахъв йанакӏвызлакӏгьи йалкӏгӏата ргватра зызынадырхалауа. Магӏан домата йспхьадзитӏ сара, йауа ухӏвузтын, асабиква йгӏадзынгылуа йырдырра атахъыпӏ абашта айсра шакӏвшуз, ауи абаза хъацӏаква фыррата йгӏадырбаз. Зынзаджвыкӏгьи хӏхъаштылра шатахъым абауи бзита йырдырра атахъыпӏ йгӏадзынгылуа асабиква. Аконцерт аурала йбыжьгуз ауарадква, айсра суратква уыла йгӏацӏаржьуан, асолдатква рфырра гӏадырбун, апатриотла хӏвараква гӏадыршӏыхун. Ауаса зымгӏва рацкӏыс апшыгӏвчва ргвы йалалыз Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму артист Миремкъвыль Ачар йхӏваз ан лсальамшвъа акӏвхатӏ. Миремкъвыль Ачар йшихӏвауала, ари йапшу агвыргъьахъвква йгӏадзынгылуа абанпара ргӏзарабжьара апны магӏан ду рымапӏ, йауа ухӏварыквын, ртурых шырдыруаш, рпсадгьыл бзи шырбуш йазнабжьитӏ. Чкӏвынргӏа рыхъазла уахьчӏва йгӏахӏыцӏагылуа йырдхӏырбара атахъыпӏ хӏахӏбачва рыцхӏагӏарата йырбаз, гӏапсарата йырбаз, уахьчӏва йрыму хвы шазырбуш апш. Ахӏбачва, айцӏбачва ажвабжь хвы йзырбауа ари адуней апны хъвмарра гӏвацам йызлалу. Ужвы хӏызтагылу азамангьи зджьара йгӏанымхауата йхӏахьапӏ. Аджваджв хвы йзыгӏбауа, аджваджв хӏйыцӏагылуата хӏгӏазлыцӏыз хӏистория йамагӏну зымгӏвадзугьи йырдырра атахъыпӏ. Уахьчӏва аконцерт йхӏырбауа зджьара йгӏанымхауата магӏны ду амата йаъапӏ. Ауи рбарыквын рхъа закӏ азцапӏ, закӏ йазхъвыцпӏ, ргвы бзиракӏ гӏанагпӏ. Зара заман цалакӏгьи абашта айсра ду айгӏайра гӏатызгаз асолдатква рфырра бзазлуштӏ. Йауа ухӏварыквын, гӏапнипхьадза хӏапылырныс, ауи апшдзара гӏбарныс алшара гӏахӏызтыз ауат ракӏвпӏ. Ари атшын айсра уарадква йрыздзыргӏвуаз зымгӏва гвалагӏваласракӏ рылан, айсра хабарква йдрынашхыйун, ауаса уахьчӏва хӏсабиква рдуней ъамамыру йайгвыргъьун, уылацква гӏазщтиуа агвыргъьахъв хӏва ахъазгӏваца йгьрымхӏвазапӏ. Швабыжта йсгвапхатӏ, зджьара йгӏанымхауата йсгвапхатӏ, хӏнашхгӏащтӏнахтӏ, хӏаркьахвтӏ, айсра ахьшвашва пхызта йала хӏсабиквагьи гӏадзынгылквауагьи йдумырбахын, атурых рдырырныс хӏтахъыпӏ, ну, айсра шаъаз, йшакӏвшаз. Ауаса бжьы йалахӏахыс, бжьы йалахӏ заджвгьи йуымыргӏан. Ветераны, надень все свои ордена, и пусть они звенят всегда, мы будем помнить, что такое война. Ах, ветераны, надень. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Айгӏайра йахъыцӏуа сквш 67 йадахӏвуата Гвым кыт ауацӏла атшрыгӏвраквагьи акӏвдыршатӏ. Йагъьу атши атшыгӏви дырхъвыхырнысла атшрыгӏвраква акыт абзазагӏвчви рхъазымкӏва йапшым акытква йауатагьи щардагӏв гӏайтӏ. Рахӏа йласхаз, йкъвыльейхаз йгьи ари атшын зынасып хъахьхаз хӏгӏвыра апны швапшы. Агвыргъьахъв митинг шалгагӏвацуз акыт абзазагӏвчва зымгӏва атшрыгӏвыртала йцатӏ. Ащхъа бзазагӏвчва йанакӏвызлакӏгьи гӏвза цӏабыргыта йырзалу атшква Гвым кыт апны йазалху бзибара азрымапӏ. Араъа унагӏвипхьадза тшыкӏымкӏва гӏвба-хпа тагылапӏ. Йцӏыхъвахауа азаман атшырхӏара тшадыркӏылдзауата йрылубгӏитӏ ачкӏвынчва шӏаква. Ауат рыуа дасугьи ари атшын дапхъагылагӏвхарныс йтахъыпӏ. Сашваква зымгӏва, «Шесть братьев» хӏнадзитӏта, сашваква зымгӏва тшквирцра хӏван, ауаса хӏалална хӏван, ахӏба хӏджвыквнайырган абар сбжьанзара хӏрыларгылтӏ. Хӏаткъва Мухӏамад 12 сквша дыртата тшы гӏайрыгӏвуа далагатӏ, йызнымкӏва апхъагыларагьи дазынадзатӏ. Уахьчӏвагьи тшы шапхъахуш багъьата йазхъайцӏитӏ. Ари амш зымгӏва шалаз атшква цын йгӏадрыгӏвтӏ. Апхъапхъа Гвым кыт апны йгӏатадрита йыргӏазахыз атшква ракӏвпӏ йгӏадрыгӏвыз. Километракӏ йгӏагӏвра атахъыз агвып рпны апхъагылара йазынадзатӏ Лачвеш Рамазан йгӏайрыгӏвыз йтшы «Казбич». Гӏаламатын, сидрума, тӏакӏвгьи хӏахъгвыргӏвун, апогодагьи, тӏакӏвгьи хӏдорожка тӏакӏв хӏвынчӏвдза йаъан, ауаса, ну, Аллахӏ йбзира амшгьи гӏахӏитатӏ, вес гӏаламатхатӏ. Ари первый раз йыгӏвитӏ, йгьадырам, ауаса тӏакӏв йауаштӏ йшгӏаджвыквылыз, тӏакӏв йслабапӏ. Агъыкӏ шабгу йазхӏрыхӏазыртӏ дгӏапын, абар, ну, оправдать ачкӏвын. Йапхъахауа агӏагӏвра апны йайхьта тшгӏазырбаз телевизор квнадыргатӏ, йыгӏвбахауа телефон, йхпахауа спутник антенна. Метр зкьи бжакӏы йнадзуз йыгӏвбахауа агӏагӏвраква рпны апхъагылара адарыкъва кытква йтыргатӏ. Атшы щагащаква шпаъу, бзита йгӏайуазма, шва швапшуан, йшвырхъвыхуан? Рыцӏагьи бзита йгӏайуашын, ара адорожкагьи тӏакӏв хӏахьапӏ, адорожка, рахӏагьи бзита йгӏайитӏ. Скачкагьи узычпара атахъыпӏ. Бзита йырчпаз зымгӏва Аллахӏ дырзыразхатӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Атшрыгӏвраква атшыгӏвчва ракӏвымкӏва йапшырныс йгӏайыз ауагӏагьи лахӏвара щарда рзыгӏанагтӏ. Зымгӏва рапхъала айгӏайра амшла вес швайхӏвахӏвитӏ. Ауи амщтахьта атшрыгӏвра йахьчӏва швабыж хӏайгвыргъьатӏ. Азгӏваква йыквныкъвуз йдрыдзхуан, насып хӏыман абар апхъазаман апш тшщардагьи рымапӏ, йрыдзра гьатахъым. Атшрыгӏвраква рпны йагъьу, рахӏа йласу атшы ащаквыргылра йахъазымкӏва уагӏа щардагьи абанарбитӏ. Ахӏбачва атшырхӏара апны йдырхӏаз ашвапха пшдзаквала йгӏадзынгылуа абанпара тшрыцагӏвыршитӏ. Хӏабадучва йгӏартынхаз ацӏасква шымдзуашла йрылабжьитӏ. Аджьба Кьанжыла, Долгов Максим, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла хабарквала йалаз хӏнатра алхӏыргитӏ. Сара Аджьба Кьанжыла бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республикала щыбжьан ахӏауа апхара 15 градускӏдза йхъалуштӏ, ацӏх 4 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 7 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара 14 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх 6 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра цметракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа 15 градускӏдза йпхуштӏ, ацӏх апхара 6 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 7 метракӏ йнадзуштӏ.